Men заявкамdı isley bereyin. Ey, ana kardash, siz bola ma, sen be? Awa, awa, aǵa. E, boladı, boladı. Qalay jaǵdaylar, jaqsı ma? Al, qayaqqa baramız? Jumısqa, aǵa, kadastrǵa. Boldı, boldı, boldı. Kettik pe onda? Videolardı kórip atırman. Kadastrdan balalar barıp xatlaydı deydi. Ol xatlaydı degenge úydegi jeńgeń aytıp atırıptı. Úydi xatlaydı eken, oy-oy dep zatlardı jıynastırıp otır. Ne ol xatlaydı degen? 937 sanlı nızam boyınsha kadastr qánigeleri aymaǵıńızǵa reje boyınsha baradı, ólsheydi hám maǵlıwmatlardı kadastrdıń UZKAD sistemasına kirgizedi. Sizde artıqsha yamasa óz basımsha jer bolatuǵın bolsa, Etiraf málimleme sistemasına ótedi, sol jerde 18 mekemeden ibarat komissiya kórip shıǵadı. Ajaǵa, sizge aytıp atırman. Siz esitip atırsız ba? Házir bir minut kútip, aldımızda GAI turǵannan ótip jibereyinshi. Assalawma áleykum. Ay, bala! Aw, biziń jol kireydi bermeyseń be? Xatlaw, xatlaw dep mınaw qatıradı. Ol biziń xatlaw endi, ol ne ekenin túsindik. Óz jolı menen bola beredi. Boladı, yaqshı, saw bol. Húrmetli doslar, sizlerge de usı orında bir nárseni aytıp qoyayın. Eger siziń úyińizge kadastrdanbız, biz úydi xatlawǵa keldik dep ólshewge keldik degen bolsa, hesh qanday irkinishsiz úyińizdi ólshete beriń. Boladı, saw bolıń. Men заявкамdı isley bereyin.